Vous avez ch' quartier à côté de l' capelle, et pis ch'tinche verque ed cranettes à l' fosse à leu qu'os aviez hérité. Et pis quoère el galipet gnoux qu't'os mette in blé, in est mie grand cose. Sans compter qu'os avez p't-ête quoère des dettes. Avez-vous fini d' payer ch' caron qui vous o vindu in barreau ? Oui, est fini. Os l'avons réglé quand os avons vindu ch' vieux. Os avez donc vindu vo vieux ? Ben, comme là, os n'avez pus que l' méchante vaque picarde et qu' personne n'in veut. Eh ben, m' fille, elle, alle éro deux vaques, des belles qu'alles donn'tent bien, pis qu'alles n' sont point dures à traire. Pis in est v'nu s' plainde ed 6 mois, sans compter qu' chés deux vaques, is ont déjà été à toaire. Pis n' croyez point qu'os manchons chés nourritures. Sur les chenaillères, os avons quoère tout l' travail ed l'eute campagne, pis tous nos feurs. Mais à ch' nous gêner, in n' s'ro point à plainde. Sans compter que s' marraine, et qu' ch'est eune vieille fille, alle li donn'ro quoère es maison pis s' pâture. On dit même qu'alle o des papiers à l' banque. Même qu'un jour, je n'ai vu su s' tape qu'alle découpot avu des cerisiers. Ch'étoit des drôles de lettes, j'y ai rien compris. Ch'étoit sans doute du russe. Si ch'est du russe, ch'est du bon. Un grand païen comme là, on peut li faire confiance. D'où qu' t'as les idées ? Mais j'ai un livret d' caisse d'épargne, et m' mère alle o toujours dit qu' ch'étoit pour quand je m' marierois. Ben, tu vois bien que tu n'es point sans l' sou. Pis tout est bro. Avu gêné, tu n' serois point longtemps pour cacher eune voiture ed fien. À deux, on pourroit même l' parte avant de r'venir. On n'aroit point besoin d' pousser à rue, on n'aroit qu'à l'aise. Mais quand j'étois jonne, tiens, combien d' temps qu' t'as resté jonne ? 3 mois. Et pis après, à quoi qu' t'étois bon ? Qu'est-ce qu'i faisoit ch' travail ? Là coûte point, Jean. Comme là, tu n' veux point t' marier. Je n'ai point dit là. Si j' trouve eune occasion, pis qu'alle plaîche à nou maison. Quo qu' t'attinds pour nin d'viser avu t' mère ? On n' peut mie s' marier comme là, au momint d' chés couvrants. Pis qu'est-ce qu'i poindra, ch' mariache ? I n'in faut des sous. Quo qu' t'in dis, Génie ? Mais je n'ai mie rien à dire. I faut payer ch' curé, et pis donner un prêt à ses enfants d' chœur. Sans compter ch' vin pour chés jonnes gins de ch' village. Des abins, je n'ai. Et mienne que j'ai acheté à Saint-Simon, i a 3 ans, il est coère comme s'il étoit nu. Génie aussi, alle a tous ses affutieux. Ben donc, on s'roit bien assorti. Bien oui, et bien vrai. Pour ch' curé pis ses enfants d' chœur, on peut s'arranger. Je les ai poirés. Té, tu poiras ch' vin à chés jonnes gins. Voyons, j' veux bien, mais tout d' même, i sont au moins 14, comptez bien. I n' varont mie tertous, mettons qu'i soch'tent 10, et pis coère qui command'tent un grand voire ed vin à 100 sous, et pis coère deux, in n' foisant moins qu' 100 sous, même point 2 écus. I faut tout d' même deux journées d' travail, ou bien deux cartrons d'huile. Oh, si y a quéqu' qui t' gêne, t'as mie besoin de les prévenir, chés jonnes gins. Pis s'i vienn'tent quand même, marche, j' m'arringerai avu eux. Ah, comme là, à pu aller. Pis qu'est-ce qu'os inviterons ? On n'avons mie besoin d' grand monde. Nous trois, pis ch' tioux, a fait quatre, pis t' mère, a fait cinq. À moins qu'alle soche malade. Oh, pis quand même, si alle vient, in n'a point fort appétit. Bon, a fait cinq, et pis après, el marraine ed Génie, puisqu'alle a du bien, a fait six, pis coère qu'est-ce ? Té, tu gênes, i compte si bien, vient Poupoule. Ah, pour sûr qu'i compte bien, et pis coère mieux quand il a bu un molet d' trop. Mais i n' sait point danser. On n' danserons mie, pourquoi faire, à quoi qu'alle sert, faut bien mieux un bon repos. In supposant qu'alle soche dins un mois, éros-tu fini tes cardons, tioux Jean ? Ah, j' sus malheureux, mais après, ch' sont chés luzernes. Oui, pis après, ch' sont chés hivernaches, et pis chés soêles, et pis l' mois d'août, on n'allot mie attinde si longtemps. Mouque t'in, Isidore. Quo qu'j'alloais dire, donc ? Os avez m'dé qu'à tape os soez m'six, avu Eugène a foait sept. Min, Baptiste, Génin, ch'tchou, t'mère, el marraine, pis Eugène. Pis min. Ben donc, os t'avoais m'oublié, n'in v'là quo rin d'affaire. Oublier ch'marieu, j'n'ai donc pus m'tête en main. Bon, comme là, avu qu'tin, os serons huit. Eh ben, j'm'in vas semer des radins. Point des rameleux, des tchoux qui pouss'tent vite. Après, os ferons eune fricassée d'lapin, avu des progneux. Et t'mère all' donn'rot ch'lapin, in gros qu'i faut. Pis min, j'donnerai chés progneux. Après, des pommes d'terre d'zous l'cloque. Pis du fromache blanc, justemint, nou vaque all' est rovélée. Os ferons un flan à guerzelle, et pis in n's'rot donc point bien comme là. Pis ch'vin ! Ben donc, v'là qu'i s'réveille. Il a pourtant raison, i fait ch'qu'i faut. J'm'in vas in d'minder 2 lites. Os n'arons bien assez. Pis eune tchote boutelle ed goutte pour mette dins ch'café. Comme là, on n'voirot point que j'm'ai quasimint tout chicoré. El boisson, tchout, Jean, ch'sera à tin compte, avu ch'lapin, mais j'poierai ch'reste. Ben voyons. Pis t'mère, t'as idée qu'all' n'va point li faire drôle quand te n'y s'ras pus. Oh, os savez, a si frod, pis all' couche avu ch'cot, ch'est ch'qui li ruit l'prenne. Marche, te s'ras bien mieux ichi. Te coucheras avu ch'tchou. Avu ch'tchou ? Eh ben ouais, à queu point. Avu qu'min pis Baptiste, y a pus d'plache. Pis ch'lin d'Génin qu'il est matché à Zertès, i n'est point assez là qu'pour deux. Quand grand-père i mourra, nous arringerons autremint. Mais, marche, avu ch'tchou, te s'ras fin bien, achteure qu'i n'frétient pus ses draps. Pis là, un bon paillou. Mais t'arringes comme si j'alloais mourir edmain, et j'te gêne d'autant qu'elle là. Non, te m'gênes point. N'impêche que si te n'y étoais pus, cha s'rot eune plache ed pus. Ch'est comme là, quand on n'est pus bon à rien, faut laicher s'plache à z'autes. Allez, voyons, n'in v'là quo rin d'tour. À quo qu't'es quo bon ? À chercher des puces à ch'tien. Même avu tes lunettes que t'as achetées à Zélin quand tes nomme il est mort, te z'es vos quasimint pus. Ch'est comme chés pons de ch'gamin, te n'y in laisses d'trou. Ch'est bien, des pons i n'in faut. Artire ch'mauvais sang à z'enfants. Si tout l'monde il avoait des pons, chés médecins i n'pourroaient pus rouler à cabriolet. À propos, as-tu des nouvelles ed grand-mère Zoé ? Alle est donc malade. Te savoais point ? On dit qu'alle a l'cocotte. N'in v'là quo rin d'affaire. Os sommes amon les parrains. Peut-être qu'os hériterons de ch'canvrier. Os serons rudemint contints. Elle, ch'étoait eune belle femme. Si te l'avoais connue quand alle étoait jonne, alle avoait un tchien comme eune manne, et pis alle n'avoait des bras, et pis des gambes, et pis un estomac, donc, et que tous z'hommes i janouaient dessus. A m'foait pinser. Mais non, mi drapeau, vous v'là qu'alle n'a quo pour combien d'temps ? Alle a des rudes catrons. Mouque t'in Isidore, ben voyons, compte bien, 36 mercredis, cha s'ra pour dins 3 semaines, à peu près, p'tête 4. Pourvu qu'in n'seuche point ch'jour de ch'mariache, in n'in s'ra rien d'tour. Pour l'fleur d'oranger qu'i faudra qu'tu mettes à tin corsage, tu paros m'mienne, qu'alle est d'zous l'globe dins nou chambe, ch'étoait déjà chelle ed grand-mère Lalin. Tu pinseros à l'alliance. Quo qu'ch'est de là ? Ben, ch'est l'bague pour mette à min doigt, pour faire vir qu'os sommes mariés. Faut-i qu'alle seuche neuve ? Marche, j'te donnerai m'mienne, ch'est mie l'peine ed faire des frais. Os l'sais-ti point que j'sus marié avu Baptiste ? J'me croirai démarié, tout comme nou betterave. J's'rai bien pus tranquille. Cré bertelle ed femme, faut-i n'intinde. Même que j'ai fait l'guerre ed 70, avu Faidherbe, et pis même que j'y avos dins à Pont-Noyelles. Tais-te, minteux. Faidherbe, i n'parloait mie picard. Mouque t'in Isidore. Si t'es coér naseux, tu n'varos point à ch'mariache. Pis t'aros point d'lapin d'progné ni d'flamique à poirions. Tu sais, tchout Jean, quand tu s'ros marié, tu n'iros pas au café tous les diminches, in sortant d'mon ch'barbier. D'abord, tu n'te f'ros pus raser que tous les 15 jours, ch'est bien assez. Ben voyons. Pis tu n'fumeros pus. À quoi qu'cha sert ? Faut bien mieux tenir tes sous. Baptiste, i fumoait aussi quand nous nous sommes mariés, qui ch'te l'ait dréchi. Avu tout là, faut aller vir ch'magistère pour s'faire afficher. Combien qu'a pu coûter ? À ch'presbytère, vous irez toutes les deux, un jour au soir, après vos journées dins chés camps, quand vous aurez fini d'traire pis d'donner ch'picotin à ch'gveu. Comme là, nous sommes bien d'accord. Avons-nous bien pinsé à tout ? Eh ben, nous allons boire un bon tchoupou, sans chicorée pour eune foué. Ch'est parce qu'il est tard, vous aurez eune foué des pucelages. Dins l'temps, j'in faisoais toujours, avu de l'mielasse et pis de l'castonnade. Les enfants, is aimoaient bien là. Jusqu'à 12, 13 ans. Et pis quand is sortaient d'l'école, is n'avaient pus d'pucelages. Is aim'tent mieux quéque cosse qui bourre, et pis qui tient au corps. Et pus profitant, qu'i dit. Alors, on s'fait des gaufes, ou bien des landimoles. Mais on s'ra donc point fin bien comme là, même sans pucelage. Quand nous aurons bu nou café, nous allons souffler l'lampe pour faire des économies. Pis nous allons canter. L'voiture à tchien. Allez, tchout Jean.